Канал Алимы Шамильского района представляет. Кардаса гьадин нилъер тӀадиб боголъ балеб, карда цебеги нахъеги суннат балеб бугоха нилъер бихьизабураб кӀиго ракагӀаталъул. Гьанже гъоб как бетӀизе бугеб чагӀазул гъоб суннатал разе кколайилан абун, гъоб рарани лъикӀаб унарищ гъоб рачӀого лъеяласа? Гьебги лъикӀаб суал буго, СагӀид-афандиясул гъоба МажмугӀатул фаваидилъ тӀохьода буго, бецӀизе как бугев чияс суннатаб как базе бегьулищ абураб суал буго цӀалиго васа. Гьанже ва хъвараб жоялъул хӀасил дица бицина. Суннатал какал рукӀуна кӀиго батӀияб даражаялъул. Цо руго паризаяб какалда жиндие гӀужги бихьизабураб, бакӀги бихьизабураб. Суннатал какал руго паризаяб какалда цере, мисал, къаде какалда цебе кӀиго ракагӀат, хадуб кӀиго ракагӀат, рогьалил какалда цебе кӀиго ракагӀат, бакъан какалда цебе кӀиго ракагӀат, маркӀачӀул какалда хадуб. Гьел суннатал какал, гьел разе ккола. Гьел разе ккола. Цоги рукӀуна суннатал какал, жакъа мисалалъе, ГӀалица чӀумал тирулел руго, ла илагьа иллаллагь абулев вуго. Гъоб абулев вуго гӀадин, ялъуни Къуръан цӀалулев вуго. Гъов цӀалулев вукӀуна гӀадин, гъов вукӀине бегьула къоялъ заман-заманасан суннат гӀадат хӀисаб жиндиего киниб букӀине суннатал какал ралев. Гьагъал суннатал какал рагейила бецӀизе как бугев чияс. БецӀун какал райила. Амма гьал какида цере хадур ругел ратибатал, гъо руго, паризаяб какалда гъорлъ ккараб жагъаллъи бацӀцӀунеб жо руго гъол. Гьагъал разе ккола. Гьанже гъоб какида цебе хадуб балеб ратибатги бецӀизе как базе бугев чияс базе бегьулареб нахъ гьанкъазабун, хутӀарабщинаб заманаялъ телевизоралъухъ балагьунги вукӀун, кеп-гьоркьалдаги вукӀун, гьаб какида цебе хадуб балеб ратибатги нахъе рехун гъолъ бакӀалда бецӀун как бай нилъер битӀун гьечӀо. БецӀун как базе бокьани, нилъее шаригӀаталда рекъон бецӀун как базе ккани, чиясда абула, дуца дурго хъизан-рукъ тӀубазе букӀине паризаяб гьабулеб гӀамал, паризаяб, мисалалъе, кваназеги ретӀизеги, необходимый жо гьабулеб заман хутӀизегӀан хутӀарабщинаб заман гӀузру гьечӀого рорчӀарал какал ратани дуца гьел рецӀцӀиялда руссинарейилан абула. Гъоб жо гьабулеб бугищ нилъеца? Гъоб гьабулеб гьечӀого нилъеца.